Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa atba'ihi al-kiram al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah amma ba'd. Qala al-musannif rahimahullah nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid din wad dunya wal akhirah. Waqtus sahuri minal lail. Waktu bersahur dari malam hari. Itu amun puasa wajib lah, amun puasa wajib. Waktu bersahur itu malam kita berniat dan jadi kalau kita puasa wajib berniat wajib di malam hari dan bersahurnya sunat. Kalau berniatnya wajib di malam hari itu artinya sebelum fajar shadiq, artinya sebelum subuh. Sebelum subuh kita wajib memasang niat sengaja aku puasa esok hari untuk menunaikan puasa Ramadan. Ya Allah, nawaitu shauma ghadin an adai fardhi syahri ramadhani. Kalau anunya lah, kalau nahunya apa kayak itu nang sebujurnya kan itu beidafat bang. Ada kita rancak Ramadana lah, ya kan Ramadana. Ada apa nggak ada berdosa, ada bang anak Ramadhani kah Ramadana kah Ramadanu kah. Ada berdosa kada, cuma ketahuan orang pada kita kada belajar nahu, kada memahami ilmu nahu. Sekada tuturutan di buku aja, nawaitu shauma ghadin an adai fardhi syahri ramadhana ujar. Ada apa sekali lagi itu kada jadi masalah. Jangan bakal lahian gara-gara itu, bakal karasan, bakal lahian. Amon nang sebujur nahu lah, nang bacaannya tuh lafaz niat nawaitu shauma ghadin an adai fardhi syahri ramadhani hadhihi sanati lillahi ta'ala. Karena beda dapatnya itu dah. Sengaja aku puasa esok hari dari menunaikan puasa bulan Ramadan ini tahun. Nah, Ramadan ini tahun jadi beda dapat Ramadhani hadhihi sanah. Ramadan ini tahun. Jadi kalau berniat wajib malam hari, adapun bersahur itu sunat. Tapi jangan dianggap remeh. Bersahur itu bujur sunat, itu adalah gawiannya Rasulullah. Nang mana kalau kita menggawi gawian Rasulullah, kita akan diampuni dosa dan Allah cinta lawan kita. An Anasin an Zaid bin Thabit radhiyallahu anhu maqala, dari Anas dari Zaid bin Thabit beliau berkata, tasahharna basahur kami ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bersama Rasulullah. Untungnya beban sahabat inilah bersahur lawan Nabi, untungnya. Thumma qama ila salati, kemudian berdiri Nabi kepada sembahyang, maksudnya sembahyang subuh.
Qultu, aku bertanya, ujar Anas kepada Zaid bin Thabit, kam kana bainal adzani was sahuri, berapa lawas antara azan dan sahur? Antara azan dan sahur tuh berapa lawas, berapa jaraknya? Qala, berkata Zaid bin Thabit, qadru khamsina ayatan, sekedar 50 ayat. 50 ayat nang kada panjang, kada handap. Nah, lalu ulama ahli hisab itu mereka ihtiyat bahwa antara bunyi sarina itu imsak, ngarannya tuh ada imsak toh, antara imsak dan adzan subuh itu kalau dihitung per jam itu kurang lebih 10 menit. 10 menit. Pahamlah? Nah 50 ayatnya itu nang kada panjang, kada handap. Kalau dihitung waktu 10 menit. Tapi kalau kita misalnya tabangunan pas orang imsak. Lah tabangunan takana malandau malam tadi. Takana malandau, nang apakah bulan puasa takana malandau? Sibuk berjalanan kah malam tuh, jok-jok ke warung-warung itu. Lalu guring landung pas tabangunan orang imsak di masjid, kan jaraknya kurang lebih 10 menit tadi. Nah, ketika imsak berbunyi, ketika kita tapalipit, nah kita kawa umpat pendapat ulama lain yang mengatakan kurang lebih 50 ayat itu adalah 5 menit. Nah, jadi masih sempat aja makan tuh biar 5 menit. Artinya kita umpat kita. Jadi ibarat sudah siap nasinya orang imsak itu tuh bila kita tapalipit. Nah, jangan cuma incar waktu nang itulah. Ini orang imsak hanya makan. Ini seandainya malandau, pahamlah. Nah, seandainya kada tabangunan pas kesiangan orang sudah imsak, asal belum azan aja 5 menit, 10 menit jaraknya antara imsak lawan subuh, azan subuh itu asa ada nasinya aja, amun cagaran memasak kada sambatan, mun cagaran besesanga iwak kada sambatan, nasinya sudah siap misalnya bakas malam tadi makan, bismillah. Nah, kada bapak tuh lanjutakan aja puasanya, lanjutakan aja. Ini kalau wae tetamu amun nang beduhara, artinya sekira orang imsak hanyar makan luput tamnita. Luput. Nah, lawan di hadis ini dijelaskan oleh Sayyidina Zaid bin Thabit bahwa sunnah Rasulullah basahur itu landung, pahamlah, paraksu subuh. Ini besahur jam 12. Hendak guring makan sahur aja. Lain tuh makan malam nih tuh. Makan malam dan dari segi kesehatan pun kada baik. Makan malam hendak guring makan itu kada bagus nih tuh, makan guring malam hari toh itu bisa cepat anu jantung nih tuh, rentan kita terkena penyakit jantung. Nah, jadi jangan kada besahur, dan besahur itu landung parak subuh jam 4 sedang besahur jam 4 atau satang jam 4 separapat. Kan biasanya imsak itu jam 4:30 lah, misalnya 4:30 imsak. Nah, kalau di pesantren dibunyikan sarina tuh, bunyi hanyar nang apa ngarannya
nang orang tarhim itu nah itu. Jadi jangan kada bersahur. Nih selanjutnya nih di bab selanjutnya nah. Majaa fi anna sahura barakatun. Sesuatu yang mendatang pada bahwasanya bersahur itu berkah. An Anasin radhiyallahu anhu qala, daripada Sayyidina Anas radhiyallahu anhu, qala sallallahu alaihi wasallam, bersabda oleh baginda Nabi, tasahharu, bersahurlah kalian, fa inna fis sahuri barakatan, maka bahwasanya pada bersahur itu barakatan, keberkahan. Wa Nabi Hurairah radhiyallahu anhu an rajulin min ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala, dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu, dari seseorang min ashabi Rasulillah, dari sahabat-sahabat baginda Rasulullah, qala, berkata si rajul, dakhaltu 'ala Nabi sallallahu alaihi wasallam, masuk aku atas baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, wahwa, dan bermula baginda Nabi yatasahharu, sedang bersahur. Kan fi'il mudhari itu zamannya hal atau istiqbal. Nah di sini hal ini yatasahharu, haharatan bersahur. Nah itu haharatan bersahur di orang kampung. Nah, jadi waktu si laki-laki ini mailangi Nabi haratan bersahur. Faqala, maka berkata baginda Nabi, innaha, sesungguhnya sahur itu barakatun, berkah. A'thakumullahu iyyaha, yang memberi akan kalian oleh Allah, iyyaha, akan keberkahan sahur. Fala tada'uh, maka jangan meninggalkan kalian hu, akan sahur, karena berkahnya. Para ulama pensyarah hadis, mereka menjelaskan yang dimaksud dan berkah itu diantaranya adalah al-quwa, kekuatan. Barakat bersahur kuat inya untuk melakukan aktivitas di siang hari. Itu berkah. Seandainya kada bersahur ya liut. Itu diantaranya. Di antara maksud berkah itu lagi, ujar pensyarah hadis, maksud berkah itu adalah ada musual, ketiadaan ditanya karena hari kiamat tentang apa yang dimakan ketika kita bersahur. Jadi makan sahur itu termasuk nang cagaran kada dihisap. Jadi rugi bersahur tuh kada gencang. Asa hanta liur aja. Inya nang kada dihisap tuh diantaranya adalah makan bersama tamu tuh kada dihisap. Ada tamu datang, kita surungi makanan, nah itu kada dihisap nih tetap. Nah ternyata bukan hanya apa-apa nang kita makan bersama tamu, apa nang kita hidangkan lawan tamu, sahur pun kada dihisap juga. Amun buka puasa maka itu dihisap. Maka kita nanya begencang-gencang makan buka puasa nang gencang-gencang tak. Nah, itu dihisap tuh ada hitungannya, ada pemeriksaan kena. Pemeriksaan di hari kiamat. Nimbah artinya nang dimakan tuh halalkah, nang dimakan itu baguskah,
nang dimakan itu tujuan makan nang apa, imbah makan guring hajaka, atau nuju warung hajaka imbah makan pulang. Orang tarawihannya karena merasa kuat tenaga sudah lalu baju jalanan naik. Tapi kalau sahur itu kadada pemeriksaan. Kadada pemeriksaan termasuk nikmat nang kada dihisab adalah ketika kita bersahur. Nah, ini yang dimaksud dengan berkah itu. Wan Abi Najihin Al-Irbad bin Sariyah radhiyallahu anhu qala da'ani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila sahuri fi Ramadan. Ujar Abi Najih Irbad bin Sariyah, da'ani Rasulullah, mengajak akan aku oleh Rasulullah, ila sahuri, kepada bersahur, fi Ramadan, pada bulan Ramadan. Jadi Nabi itu membawa sahabat. Jadi sebenarnya baik nang sahur tuh bemasakan, sahur tuh makanan non kakawanan, apalagi nang runda-runda tuh bagus tuh. Karena mau sunnah nang tadi hadis di atas tadi, si laki-laki datang anu Nabi pas Nabi akan bersahur. Artinya itu isyarat bahwa Nabi itu terima tamu waktu sahur. Terima tamu. Mun kita nih tutup nih tetap ada terima. Jadi kalau ada kakawanan nang makan bersama sahur, kita nih biasanya buka bersama. Buka bersama, kadada sahur bersama. Padahal nang sunnahnya sahur bersama. Nang anunya bukan anu, memang ada nang kita diundang, nang ada sahur buka tuh nang undangan Nabi, ada diundang orang, bukan nang artinya nang sahur buka bersama tuh nang kawar warung mana kada, atau di tempat mana kada. Nabi diundang oleh para sahabat di rumah menolaki Nabi. Cuma kalau sahur nih Nabi membawahi lagi, nabinya membawahi ya. Luar biasa tuh. Kalau buka puasa Nabi diundang orang, diundang sahabat buka, Nabi ada, lalu ada doanya, akala ta'amakumul abrar wassalat bikumul malaikah, ada doa itu ada ini teh, da'ani Rasulullah, mengajak akan aku oleh Rasulullah. Nabi dan membawa ilas sahuri, kepada bersahur, di Ramadan, pada bulan Ramadan. Qala, berkata baginda Nabi, halumma itu bimana akbil, halumma akbil, berhadaplah engkau, atau bahasa kemarilah engkau, ilal ghidha'il mubarak, kepada makanan yang diberkahi. Karena biasanya besahur nih kita paling kulir amun tahan parut, apalagi sudah kanyang parut kulir besahur, hendak puasa salajur sahaja Bang, karena nang wajib tuh niat Bang. Nang wajib itu berniat, itu nang wajib. Kalau sahur ini sunnah, tapi jangan ditinggalkan juga sunnah, karena ngaran sunnah ini gawian Rasulullah. Sunnah ini gawiannya Rasulullah. Kita tinggalkan rugi kita. Karena orang yang mengikuti gawian Rasulullah itu yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Allah cinta kepada kalian, Allah ampuni dosa-dosa kalian. Sekira semangat dalam mengamalkan sunnah, jadi bagus saja berkumpulan untuk bersahur. Nah kita sahur, jadi tapi ngatakan sahur itu sunnahnya landung jam 4, setengah 4, jam 4
Tuh masuk aja sudah, para aja subuh sudah. Amun nang jam 2 besahur, jam 3 besahur, itu lain itu makan tengah malam itu. Wa Nabi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu qala, wa Nabi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, daripada Abi Sa'id Al-Khudri bersabda Rasulullah, as-sahuru kulluhu barakatun, bermula sahur itu seluruhnya barakatun, keberkahan. Sahur itu berataan berkah. Fala tada'uhu, maka jangan meninggalkan kalian akan sahur. Walau anna ahadakum yajra'u jur'atan min ma' fa innallaha ta'ala wa malaikatahu yusalluna 'alal mutasahhirin. Jangan meninggalkan sahur Nabi, karena itu berkah. Walau anna ahadakum, sekalipun bahwa seseorang kalian yajra'u, sekedar meminum, jur'atan akan satu minuman, min ma'in, daripada banyu. Nah, sekalipun satigukan aja barang asal bersahur, itu asal sunnah dapat nih tuh. Namun nang anunya bila kada makan atau kulir makan kurma barang, tamar siapakan tamar, makan 3 biji tamar, nah minum banyak, itu dapat benar sunnahnya nih tuh. Fa innallaha ta'ala, maka bahwasanya Allah, wa malaikatahu, dan malaikat-malaikat Allah, yusallun, bersalawat mereka, alal mutasahhirin, atas orang-orang yang bersahur. Allah dan malaikat bersalawat kepada orang yang bersahur. Ayo bayangkan, apa yang dimaksud dengan Allah bersalawat? Artinya Allah memberikan rahmat, Allah memberikan kasih sayang kepada orang yang bersahur. Apa arti malaikat itu bersalawat? Artinya malaikat memintakan ampun bagi orang-orang yang bersahur. At-targhibu fi ta'jilil fitri wa ta'khiris sahuri, menggemarkan pada menyegerakan berbuka, wa ta'khiris sahuri, dan melambatkan sahur. Nah, jadi kalau buka jangan dilambatkan, walau arti sekadar setaguk banyu barang, buka dahulu, jangan awur lagi nah, alang gawian nah, jangan itu. Kayak apa? Karena Allah Ta'ala itu senang kalau hamba-hambanya itu segera dalam melaksanakan perintah. Perintah itu ada yang perintah wajib, ada yang perintah sunat. Nah, jadi kalau hamba ini segera, Allah senang, Allah cinta lawan hamba ini. Nah, apalagi ini urusan nyaman, urusan buka puasa, urusan nyaman toh, boleh lambat juga lah. Nah, jadi di sini hadis menggemarkan untuk menyegerakan berbuka dan melambatkan sahur. An Sahli bin Sa'din As-Sa'idi radhiyallahu anhuma, daripada Sahal bin Sa'ad As-Sa'idi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, bahwa Rasulullah bersabda. Nah, lihat hadisnya, la yazalun nasu bi khairin, senantiasa manusia yang beriman, maksudnya senantiasa manusia yang beriman nang
jadi umat Nabi nih bi khair, dengan baik, dengan baik. Ini dua Nabi nih nek. La yazalun nasu bi khair, senantiasa manusia itu baik, ma'ajjalul fitra, selama menyegerakan mereka akan berbuka. Jangan bala lambat bila sudah, tapi bujur-bujur buka puasa, bujur-bujur waktunya sampailah, bujur-bujur waktunya sampai. Jangan asal tadang orang azan buka, soalnya orang latihan wara. Arifin akadep kan, arif hujan-hujan, hanya Allahu Akbar, buka sudah makan naik, soalnya Allahu Akbar, Allahu Akbar, latihan takbir sekalinya orang. Batal nih tuh. Karena itu perlu benar orang yang amanah lah, nang mau urus berbuka puasa nih perlu orang yang amanah, nang bujur-bujur dipercaya. Karena bilanya khianat habis. Sakampungan, sabunginan batal puasa gara-gara inya aja mau penam waktu, pada waktu ini 5 menit dosa, 5 menit, semenit lagi waktu belum sampai bunyiakannya sudah sarina habis. Perlu benar nah orang yang amanah mau sewaktu itu. Rawahul Imam Malik bil Muwatta wa Syaikhan. Zada Ahmad min hadits Abi Dzar, ada tambahannya, la yazalun nasu bi khair ma'ajjalul fitra wa akharus sahura. Ada tambahannya, senantiasa manusia itu baik, senantiasa umatku itu berkah, senantiasa umatku itu sejahtera selama mereka menyegerakan buka dan akharus sahura, melambatkan basahur. Nah, jadi kita bicara tentang berbuka puasa. Nang terbaik pakai apa? Kan kita disuruh deh menyegerakan berbuka. Nah, lalu apa nang terbaik? Kita buka puasa itu dengan apa? Apakah dengan kuih lam, kuih nun, kuih ba, kuih alif? Hah? Minumannya minuman nang apa? Air jus, es teler, es campur kah? Nah, lihat nih sambungannya. Al barakatu fil fitri ala tamri, fa illam yajid fa'alal ma'i. Berkah pada berbuka itu atas tamar. Fa illam yajid, maka jika tidak mendapati pang tamar aman takana habis, fa'alal ma'i, maka atas banyu, banyu biasa, banyu putih. Kada nang banyu jus-jus kada. Dahulu buka puasa tuh banyu putih dahulu sebagaimana Rasulullah. An Salman bin Amir Ad-Dabbi radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, idza aftara ahadukum, apabila berbuka seseorang kalian, falyuftir ala tamrin, hendaklah dia berbuka ala tamrin, atas tamar. Fa innahu, maka bahwasanya iftar ala tamrin, maka bahwasanya berbuka atas tamar itu barakatun, keberkahan. Berkah tarus nih. Nah, panggaran-ngaran berkah itu napa? Ziyadatul khairil ilahiyah, bertambah-tambah kebaikan Tuhan. Hidup ini nang dicari berkah, biar sedikit asal berkah. Rumah tangga nang dicari berkah, baharta badagang nang dicari berkah.
Berusaha nang dicari berkah, menuntut ilmu nang dicari berkah, dan jalan mendapatkan berkah itu bagi umat Rasulullah sangat banyak, sangat banyak. Apalagi di bulan puasa, sahur berkah, sahurnya aja berkah. Menyegerakan berbuka berkah. Hanyar pulang, berbukanya dengan tamar pulang. Jadi untung kita ini jadi umat Rasulullah ini, untung benar, untung benar. Orang tuh betamuan Ramadan, hidupnya kada lebih baik dari sebelum Ramadan, itu rugi. Karena Ramadan ini pintu-pintu berkah itu banyak. Nangaran berkah itu apa? Kebaikan-kebaikan Tuhan, anugerah-anugerah Tuhan itu bertambah lawan inya. Masa kehidupannya sama sebelum Ramadan kayak ini, imbah Ramadan tetap ada nang berturun, berarti menandakannya banyak ada dapat berkah. Apa wah ini kita puasa tamar tuh ada nang ada makan dulak sudah aja. Hati-hati bila tersuara udah 7 tamar aja. Kadang 7 di tamarnya kah, kadang 7 di sunnah nabinya kah. Bila kadang 7 di sunnah nabi, berbahaya iman. Man raghiba an sunnati falaysa minni. Siapa kadang 7 lawan sunnahku bukan bagian aku, jan Nabi. Hati-hati, hati-hati. Fa illam yajid, maka jika tidak mendapati dia tamran akan tamar, amunnya kada baisian tamar bang, habis misalnya tamarnya. Pal ma'u, maka banyu putih biasa. Fa innahu tahurun, maka bahwasanya banyu itu tahur, mensucikan, membersih rakungan nang seharian kadesin anu tu nah. Banyu. Bismillah. Rawahu Abu Dawud wa Ibnu Majah wa Tirmidzi wa qala haditsun hasanun sahih. Wa an Anas radhiyallahu anhu qala, daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu beliau berkata, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adalah Rasulullah yuftiru, berbuka puasa sidin, qabla an yusalliya, sebelum bahwa sidin sembahyang maghrib, ala rutabatin, atas beberapa rutab. Rutab itu kurma nang masak sapanggal. Di Arab ada rutabnya tuh, kurma nang hampir matang. Itu nyaman. Tuh di Arab banyak kayak orang buka puasa pakai rutab itu, apalagi di Masjid Nabawi ikam puasa, misalnya takana bulan puasa kasih di sana, orang berbagi rutab. Amun tamar itu kurma karing, kurma yang sudah dikaringakan, ya, tahan 1-2 tahun. Kalau rutab ditahan. Jadi kalau rutab tuh dibuat dalam kulkas. Yang mana? Jadi Nabi sidin sebelum sembahyang maghrib sidin buka puasa atas rutab itu. 3 biji rutabat itu, beberapa rutab 3 biji. Itu kalau di Arab itu rutab banyak. Di sini
belum sampai gini bisa buruk sudah. Tinggal anunya. Mudahan buat nikam tak ke Arab barataan kena. Nah, bahaji kah, umrah kah. Tapi bagus saya kalau ada rezeki umrah di bulan Ramadan bagus. Mudahan berezekian barataan nah hadir-hadirnya nah. Umrah fi Ramadan ka hajjatin ma'i. Umrah di bulan Ramadan seperti berhaji bersamaku. Seperti berhaji bersamaku. Itu fadilatnya. Berarti bulan Arab tuh nya kan berhaji itu ada ketentuannya. Berhaji itu ada boleh tahun bulan Arab tuh. Ada boleh tahunnya, ada beberapa tahun hanya boleh berhaji tuh. Jadi bulan Arab tuh nya bila bulan puasa, nah itu hajinya bulan Arab turunan nang di penjuru-penjuru mana. Tambah wah ini bulan luar negeri juga, bulan nang Indonesia tahu padilatnya. Yang Arab tuh Makkah nih tuh pol alahan pada musim haji wah ini alahan pada musim haji banyaknya tuh. Semakin nang sampai nang apalagi benda 10 akhir maka tuh banyak tas manusianya tuh. Tahun tadi tuh ada kami kan bulik sungsong hidup 7 hidup anu sudah bulikan. Jadi manusia datangan terus sampai nang susunan sabni itu tuh nang sampai nang mana sampai ke Parak Ma'la tuh kuburan Siti Hadijah. Jauhnya tuh apalagi makanya segi 4 teh. Nah, Ka'bah menuju Ka'bah tuh nang di mana-mana penjuru. Ayo. Umrah di bulan Ramadan seperti berhaji bersamaku ya Nabi. Niatakan, tahu wae kena. Niat ada Allah Ta'ala beri dengan kekuatan niat. Niat ada minta lawan Allah. Niat ada minta lawan Allah. Amalakan ya ghaniyyu ya ghaniyyu ya ghaniyyu 1000 kali saben malam Jumat. Itu aja guru sekumpul. Pasti sugih. Itu guru pasti ini tuh sidin. Karena halnya sidin tuh pasti sugih aja sidin. Ulama amalakan ya ghaniyyu seminggu sekali aja saben malam Jumat. Nah, ya ghaniyyu tapi sekali duduk bang ya ghaniyyu tahu aja sidin. Aina tasipak intan baikungan. Nah, tasipak intan nah sawat nang kayak ini kayak ganalnya intan daya. Atau intan nang baikungan intan Nur Aini misalnya. Ya ghaniyyu ya ghaniyyu ya ghaniyyu. Nah, penggarang niat sugih itu nyaman. Ada apa kita akhir sugih di akhir zaman tuh untung al-ghina fi akhir zaman sa'adah. Itu ada hadisnya dalam kitab Taqribul Usul li Tashilil Wusul karangan Syed Ahmad Zaini Dahlan. Itu di situ ada riwayat al-ghina fi akhir zaman sa'adah. Sugih di akhir zaman tuh untung. Tuan gurunya kah? Kalau bahari zaman Nabi fakir nang untung. Sehingga berapa banyak sahabat-sahabat itu nang memilih fakir. Diangkat jadi gubernur kadahakun, diangkat jadi anu kadahakun. Akhirnya kaden hakunnya paksa jadi fardu ain, hanya nang punya kemampuan. Abdurrahman bin Auf hendak miskin lagi. Tapi dunia nang besar. Abdurrahman bin Auf si anak miskin, bayangkan orang sugih anak miskin karena memang tahu fadilatnya, merasa
Jan Nabi kulihat sahabatku tuh masuk surga berataan. Berjalan kecuali Abdurrahman bin Auf jan Nabi betingkahau masuk surga. Walau ayo dengar hadis Nabi apa artinya melihat Nabi melihat sahabatnya masuk surgaan berataan normal aja kecuali Abdurrahman bin Auf masuk surga betingkahong. Terlambat sedikit pada sahabat yang lain betingkahong aja Bang. Pada nang Abdurrahman bin Auf ini sekira kayak apa sekira miskin. Pas waktu itu tuh pas musim panen kurma. Lalu kurma itu kebetulan ada penyakit buruk sama dinahan tuh buruk kurma. Jadi sahabat rugiam kita nih, makanya ini yang diharap nih. Jabdul tanang Jabdul Maaf. Artinya kan ibarat harga kurma tuh 1 kilo 100.000, paling 10.000 kan rugi sudah biaya produksi, biaya tanam Jabdul Maaf. Kurma buruk beratan untuk hari harga nang standar harga nang sama lawan nang baik. Pada himung aja sahabat-sahabat lain himung benar kurma buruk ditukari harga kurma buruk ditukari harga nang baik ya kan. Cak istilah jenang 100 sekilo buruk 10.000 aja sekilo. Tukar sidin 100.000 ada himung orang. Ini cagaran buang nih, ada temakan kurma buruk, ada temakan cagaran. Tapi ditukar Abdurrahman bin Auf. Sekira sahabat-sahabat yang lain ini kada rugi, sidin jadi miskin, bangkrut sidin. Sidinnya jadi selamat, aku juga sidin kena. Jadi harap aku untuk menolongi sahabat-sahabat Nabi nang rugi usahanya nih karena kurmanya burukan. Pokoknya sidin dengan harga nang Abdurrahman bin Auf imong ini cagaran miskin sidin nih, cagaran miskin. Sahabat lain berduit, sidin nang miskin karena sidin berugi menukarna. Dan itu kada kau dijual lagi secara kada kau lagi dibuang aja lagi. Buruk kurmanya nih. Ayo. Pas waktu kejadian itu tuh kebetulan juga tapi kada dapang di alam semesta ini kada ada kebetulan, semuaan takdir Tuhan ya kada. Kada ada kebetulannya di alam semesta ini walaupun yang sekedar artinya sekedar nang gugur daun aja gen wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha. Tidak gugur selembar daun aja kecuali itu takdir Tuhan dan Tuhan mengetahui. Nang selembar daun nang di hutan mana, di buncu mana di dunia nang ini gugur selembar daun dari pohonnya, Allah sudah tahu karena Allah yang menakdirkan itu. Jadi di alam semesta ini kada ada yang lepas daripada takdir Tuhan. Yakinin itu. Saya kira nang apa kita ini percaya lawan takdir, saya kira jangan bersedih hati ketika ada hal-hal nang kada sesuai kehendak kita. Likaila ta'sau ala ma fatakum. Saya kira kita jangan sedih atas apa nang luput lawan keinginan kita. Ketika kita percaya takdir, hati akan tenang. Karena kita yakin kehendak Allah itu yang terbaik. Kehendak Allah, pilihan Allah itu yang terbaik bagi kita hamba. Nah, itu keyakinan orang beriman itu tuh. Keyakinan orang beriman. Nah, Abdurrahman bin Auf, sidin kehendak sidin hendak miskin. Sidin punya kehendak miskin. Tapi apakah sesuai kehendak Allah? Karena Allah Ta'ala tahu apa yang terbaik bagi hambanya. Ternyata waktu sidin menukari kurma buruk nih tuh dikumpulkan aja di gudang sidin nih. Cagaran buang aja ada baik kan. Sampai saburu buruknya. Ada cagaran dijual lagi bang siapa aku nukari.
sama dinahan penggagal panen buruk waktu itu. Lalu ternyata di saat itu datang utusan raja dari Yaman yang menghabarkan bahwa di Yaman itu terjadi penyakit wabah penyakit menular. Nang Cakawaya ini mungkin corona, tapi lebih dahsyat lagi dari corona. Dan ujar orang-orang pintar di Yaman sana, ubatnya itu bukan di karantina kada. Ubatnya apa? Harus memakan kurma buruk nang tumbuh di Madinah. Jadi cecarian pas ada Abdurrahman bin Auf sabiginya ada lagi nang sekilo 100.000, sabigi 100.000 tuh kari orang. Nah jadi obat. Ayo bila dunia nana besar, biar kita anak miskin namun dunia nang besar, sasahnya tak harus dunia. Nah, bila kita nang hendak sugih, dunia buka. Dunia ini alahan pada bebinian dunia bila kita kapung-kapungnya jual mahal. Tapi bila kita kada hira-hiran inya namanya sah. Takutnya daus nih. Ya ladir, mana kadir? Ya ladir. Wah kadir kurehing nah. Senyum Pepsodin kadir nah. Bila kita ada hira-hiran non dunianya namanya sahih. Mana ujar Tuhan dalam kitab tu ada auhallah ila dunya, Tuhan berwahyu kepada dunia. Ujar Tuhan, dunia ukhdumi man khadamani, ikam bakhadam, ikam malayani lawan orang-orang yang hanya melayani aku je Tuhan. Jadi Tuhan menyuruh lawan dunia sekira jadi pelayan terhadap orang-orang yang hanya fokus kepada Tuhan. Hanya fokus kepada Tuhan. Jadi kalau kita hanya apa kita kerjakan ini hanya untuk Tuhan. Sekira Tuhan reda, Tuhan senang, Tuhan cinta lawan kita, ada pikiran yang lain, dunia nang bekhadam lawan kita, dunia nang menyasah kita, dunia nang mengapung kita. Tapi bila orang tuh jauh dari Tuhan, ulahnya budak ikam dunia aja Tuhan. Bila orang nih jauh lawan Tuhan, ulahnya jadi budak ikam. Jadi orang tuh diperbudak dunia, bercari siang malam atau di waktu, diperbudak dunia. Banyak orang-orang itu yang ngaran diperbudak dunia, tahu bercari aja. Lihat ya ada lah orang itu siang malam bercari aja, menikmati kada. Ini bercari aja dunia nih, begawi aja siang malam begawi. Dinikmatinya maka kada dunia nenek. Itu orang diperbudak warahat, diperbudak bujur ada. Bercari aja siang malam. Kada sadar kada anehnya tuh manusia ini dibutakan hatinya oleh cinta dunia tadi nah. Melihat duit nah asa nyaman sudah. Melihat duit dijilat-jilat nah itu. Mengeluarkan duit segan seorang aja kuler sayang. Mengeluarkan duit segan seorang aja sayang. Itu orang yang diperbudak dunia, seorang mah kebecari siang malam, tapi mati kada. Makan aja iwak kering aja terus. Disuruh nukar daging sama pada jadi tahi jahan. Ada itu sahutan itu.
Disuruh nukar sepeda, kemana-mana berjalan betis, kemana-mana sepeda, nukar sepeda motor, nukar motor dah akun. Nyaman aku sihat di sepeda kemana-mana. Itu Allah senang diulah-ulah. Allah kada melarang kita berusaha di dunia nih, tapi nikmati dunia untuk disyukuri. Ada orang sugih kemana-mana bisa pindah aja. Bahkan bangga, aku nih bisa pindah aja. Ayo, pertalit naik, kada bahaya kan ya. BBM naik, kada bahaya kan ya. Aku bisa pindah aja bang ya. Bangga lagi nya. Luput nih tuh. Ada apa-apa minyak naik, BBM naik, asal kawan nukar intinya ya Allah. Asal kawan nukar. Allah Ta'ala kada melarang kita berusaha di dunia nih, tapi nikmati dunia untuk bersyukur. Allah senang itu karena itu makam syukur lebih tinggi daripada makam sabar. Makam syukur karena di Quran wa qalilun min ibadiyas syakur, sedikit sekali hambaku nang bisa bersyukur ya Tuhan. Qalil, sedikit sekali. Kita puasa, misalnya puasa atau waktu papanasannya hari disurungi orang hari siang misalnya surungi orang baju putih, bismillah, Alhamdulillah. Tapi ini hari siang, papanasannya hari. Ada syukur juga, alhamdulillah juga bang. Ada banyak nang diminum nih, surungi orang baju putih. Mana dalamnya puasnya alhamdulillah tuh ketika ada orang maatari waktu hari panas siang itu nah lawan isjus ya. Syukurnya ucapan alhamdulillah itu mana puasnya nang sekadar banyu putih minum lawan isjus. Puasnya waktu mengucap alhamdulillah tuh puas nang mana kan? Waktu minum isjus kah, waktu minum banyu putih kah? Nah, hari panas minum isteh misalnya. Apalagi maka minumannya isteh, mie pulang sebungkus seorang, bah. Nyamannya lah. Kepala laparannya parut. Alhamdulillah aja. Amun nang biasa-biasa aja. Alhamdulillah juga pang asal ada aja. Karena suruh orang banyu putih aja, alhamdulillah aja asal ada. Bujur juga Pak. Amun kada ada, apa Pak? Nah jadi kalau sawat kita nih kada nyaman juga hidup umat Rasulullah nih. Kitanya nang kada mau dekat dengan Allah, dekat dengan Rasulullah. Fa illam takun ratabatun, maka jika tidak ada kurma masak sepanggal rutab tadi, patamaratun, maka beberapa tamar. Fa illam takun, maka jika tidak ada tamar bang, tamar tuh ya kurma karing, nah ada wadah kita nih. Minum dia hasawatin, beberapa minuman, min ma'in, daripada banyu biasa. Asal nang penting buka puasa tuh, nang penting puasa tuh dibuka dahulu, dipacahakan dahulu. Hanya sembahyang maghrib, sembahyang maghrib sarahai lagi. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidzi qol haditsun hasan. Rawahu Abu Ya'la wa qol kana Nabi sallallahu alaihi wasallam, adalah baginda Nabi, yuhibbu, suka, ayyuftira, bacaannya ayyuftira, bahwa berbuka sidin ala thalathi tamaratin, atas 3 tamar. Nah di sini penjelasannya pulang, beberapa tamar itu maksudnya 3 biji tamar. Satu hadis ini menjelaskan hadis nang lain-lain, saling berkaitan.
au syai'in atau sesuatu bila kadada pang tamar sesuatu lam tusibhun naru yang tidak mengenai akan dia an-naru oleh api nang kada dimasak di api jarurang buah-buahan naik buah-buahan itu. Banyak aja tamar di benua kita ini alhamdulillah bulan puasa melimpah ruah kitanya aja nang kada hendak paling-paling nukar kitanya nang ada hendak persiapan dulak sudah aja. Itu hati-hati ucapan-ucapan seperti itu karena ini tamar kesenangan Nabi. Kita hanya makan tamar nih bulan puasa aja toh. Bulan puasa itu kan sebagai makan pembuka aja. Nabi dalam kitab Syama'il Muhammadiyah baginda Nabi itu 3 bulan lebih kada benyala api di dapur. 3 bulan lebih di rumah Nabi itu kada benyala api di dapur. Karena kadada nang dimasaki. Kadada nang dimasak. Lalu para sahabat bertanya ini nang takisah ini ketika Nabi sudah meninggal. Bubuan bini-bini Nabi nang berkisah tentang bagaimana zuhudnya Nabi lawan dunia ini dan kesusahan sidin kada dikisahkan sidin ka orang sahabat tuh banyak nang sugih Abdurrahman bin Auf sahabat-sahabat sugih Abu Bakar Siddiq sugih kada berkisah sidin ini sudah sidin meninggal hanyar beban sahabat bini-bini Nabi ini berkisah 3 bulan kada benyala api di dapur kayak apa sabarnya bini Nabi mengumpati Nabi itu Aisyah, Hafsah, Saudah, Sofia, Maimunah, Hindun, Ramlah, Zainab, Juwairiyah. Ini hanya bini seikong sabar no aman-aman tak kisah kesusahan laki. 9 bini Nabi nang hidup ada nanti kisahnya kenapa nang dihadapi Nabi 3 bulan bayangkan ada benyala api di dapur tuh kalian tahunya kecuali sesudah Nabi meninggal hanya kisah lalu ujar sahabat bapang bebuhan pian makan apa aswadain 2 macam apa tamar dan banyu. Tamar dan banyu. Pagi makan tamar, siang makan tamar, malam makan tamar 3 bulan. Ayo. Ini hanya makanan mena sedikit begerunom. Ini harus makanannya, ini harus wong Solo bang, luar biasa tuh, luar biasa. Bini-bini Nabi ini luar biasa, masya Allah. Orang-orang pilihan bang. Padahal bini Nabi itu tawari Nabi, tahu lagi kamu? Ya ayyuhan Nabi, wahai Nabi, ya Tuhan, katakan bagi istri kamu in kuntunna turidnal hayata dunya wa zinataha fata'alaina umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila. Ya ayuhan nabi qul li azwajik, hai nabi ya Tuhan, katakan bagi istri-istri kamu nang 9 itu, jika kalian hendak kemewahan dunia, fata'alain umattikun, ayo aja Nabi, umattikun aku beri. Karena Nabi itu dari Tuhan gunung Uhud nang memanjang di Madinah itu nah. Nang gunung Uhud satu saja gunung di Madinah, gunung Uhud tuh nampal diperkirakan panjangnya itu betawar jadi emas nih tuh. Betawar jadi emas gunung Uhud nih tuh. Ayah siapa hendak
bini-bini sidin hendak amas apa? Sekilo masih sedikit, saton masih sedikit. Gunung Uhud nang simpanjangan nang singgenalan itu jadi amas sama Nabi hendak. Nabi, ayo ika hendak napa? Hendak kemewahan dunia. Umat ikunna aku beri Nabi. Aku beri. Tapi wa usarrih kunna sarahan jamila. Aku lepaskan kalian akan lepas nang elok. Ayo tapi ku lapas Nabi, ku lapas Nabi. Artinya ampih jadi bini Nabi. Bila kada hendak artinya hidup nang apa adanya lawan Nabi. Hendak kemewahan Nabi julungi berapa hendak amas. Berapa ton hendak amas. Mbak suruh Nabi. Gunung Uhud jadi emas, nang lain jadi emas napa? Jangankan Nabi, guru sekumpul aja gin. Kawa kayak itu. Karamat sidin toh. Orang batu digenggam orang wali, buka jadi emas. Apalagi Nabi. Nah akhirnya nang 9 apa? Memilih biar aja hidup seadanya, bila ada dimakan, bila kada bersabar ya. Nah, akhirnya hidup bersama Nabi sampai meninggal mereka itu. Meninggal. Hidup seadanya bang. Bahkan itu sepeninggal Nabi tetap mereka melakukan kehidupan sebagaimana ada Nabi. Kayak Aisyah tuh hidup kan waktu Nabi meninggal umur 18 tahun. 18 tahun lebih lah. Kan umur 9 tahun berkumpul Nabi di Madinah kan umur 9 tahun. Umur 7 tahun kawin di akad nikah. Umur 9 tahun waktu di Madinah berkumpul lawan Nabi. Jadi waktu Aisyah waktu Nabi meninggal tuh Aisyah tuh umur 19 tahunan aja nyar. Mau kasih bungasan orangnya pintar pulang. Tapi kada boleh kawin. Kada boleh kawin bini-bini Nabi itu karena Nabi itu kada meninggal bang. Nabi itu kada meninggal, Nabi itu hayyun fi qabri, hidup pada kuburnya. Aisyah itu wafat kurang lebih umur 80 tahunan sidin hanya wafat. Mulai umur 19 tahun sampai umur 18 tahun, 80 tahunan sidin. Jadi luar biasa bini-bini Nabi ini. Dan itu ada bagaji dari negara sebagai bini Nabi. Jadi dari setiap khalifah tuh memberi ke bini-bini Nabi itu tunjangan. Datang anu Aisyah. Oleh Aisyah apa? Dibagi-bagi sidin. Daripada zuhudnya toh. Nang bagaji lah, nang gaji buat bini-bini Nabi itu. Jangankan bini Nabi, bini pahlawan gitu. Ada kalau dapat. Jangankan bini Nabi, orang Arab aja wah ini orang Arab toh. Bila bebinian tuh laki Arab mati nang laki, janda Arab ngarannya. Itu dapat tunjangan dari negara bila ada 10 juta, 20 juta sebulan. Itu janda Arab ngarannya. Bagaji. Mati bubuhan tikawi kita banyak nang belaki Arab, nang tuha-tuha kah? Hakun aja nya. Mati ngurusnya nih janda Arab nah. Dapat nih anak belakinya besusunyian aja nya lagi. Sebab bila ketahuan orang pada belaki ampeh dapat tunjangan. Karena mengamalkan dari zaman khalifah tuh nah, bini Nabi itu dapat tunjangan, tapi bini Nabi itu dapat tunjangan beriakan. Sampai aja pembantu Aisyah nih, contoh Aisyah aja saya ikut nanya juga, jano sagan buka puasa aja kada ingat meninggal. Sagan buka puasanya Aisyahnya akan puasa nah. Pas hari itu dapat tunjangan kiriman nah, tunjangan dari negara. Sedekah sendiri. Imbahan itu jadi jenang pembantu sagan buka puasa bang ibunda adalah. Nah aku udah ingetam juga. Aku udah ingetam.
Caka ikam pada di sini pada kita sagenapa hana nukar buka puasa nyaman narai caka tidak caka dia cuma hana nukar daging kah nang tanyaman nukar napa wong Solo kah caka ada waktu itu. Nah, ini nangaran kadada napa diberiakan duit ya tak banyu putih lawan tamar pulang karena itu mulai zaman Nabi nih tuh ketika Nabi masih ada banyu putih tamar mun kayak kita ini tamar ini nah bilang gak ada pakai bila ada kue hilam nih tuh ada nang wadah ini wadah itu ada tahiran ini tamar ya kada ya kada tamar mana ada mana kurma bulak dia sudah nah, kunang lain apalagi ada anggur ada mangga ada napa-napa buah nang apa aja biar ada nang apakah lah di hadapan nih menu makanan nah apakah menu makanan nomor 1 tamar dulu bila buka puasa tuh itu sunnah Nabi nih bacaannya nah ini malakan Nabi bila kita tuh menggawi nang digawi Nabi Allah cinta nih bacaannya nah kana Nabi yuhibbu ayyuftira ala 3 tamaratin Nabi itu katuju bahwa sidin berbuka puasa atas 3 tamar. Maja'a fi malis sha'im inda fitrih wa ma yaqulu indah. Sesuatu yang mendatang pima pada barang yang bagi orang yang puasa inda fitrih ketika berbukanya si sha'im wa ma yaqulu indah dan sesuatu yang mengucap si sha'im indahu ketikanya berbuka apa An Abdullah ibn Abi Mulaikah An Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Rasulullah inna lis-shaim inda fitrih la da'watan ma turaddu sesungguhnya bagi orang yang puasa ketika ia berbuka la da'watan ada doa maturaddu yang tidak akan ditolak. Jadi pas buka puasa tuh lah, pas buka puasa dengan tamar, nang nyata-nyata sudah itu gawian Nabi minum banyu putih, berdoa, itu kada akan ditolak doanya. Ya Allah, beri ulun ilmu. Apakah doa? Ya Allah, jadikan ulun misalnya termasuk hamba engkau yang engkau cintai, hamba engkau yang engkau kasihi. Doa tuh kada usah sepanjang-panjang. Minta selamat dunia akhirat, minta beruntung dunia akhirat. Ya. Berpanjang-panjang dua pahamnya maka kada. Qala berkata rawi. Qala di sini qala rawi nang mengambil daripada Abdullah. Qala berkata rawi wa sami'tu Abdullah yaqul mendengar aku jar si rawi akan Abdullah bin Abi Mulaikah tadi. Kada ada bujuran. Qala berkata Abdullah bin Abi Mulaikah. Bujurai rawinya sini Abdullah bin Mulaikah bujurainya. Qala berkata rawi di sini Abdullah bin Abi Mulaikah. Ujar Abdullah bin Abi Mulaikah nang rawi hadis nih. Wa sami'tu mendengar aku Abdullah akan Abdullah bin Amr bin As. Abdullah bin Amr bin As. Ini sahabat nih. Yaqul berkata Abdullah bin Amr bin As inda fitrih ketika berbuka sidin. Nah ini nang dibaca Allahumma inni as'aluka ya Allah sesungguhnya aku minta akan engkau birahmatika dengan rahmat engkau allati wasi'at kulla syai yang meluasi tiap sesuatu antaghfirali bahwa engkau ampuni bagi aku. Zada fi riwayah, nah penang diampuni dzunubi akan dosa-dosaku. Nah,
Bila Allah mengampuni dosa, nyaman karena maulah kita sengsara ini dosa. Rajaki pina macet dosa. Pina pusang itu bisa ipik dosa. Apalagi amun kita disayangi Tuhan lah. Bila kita menggawi maksiat, menggawi dosa, apa berasa benar? Saya kira kita cepat istighfar, cepat tobat, cepat minta ampun. Karena yang menghalangi kita itu dosa tupang, sehingga doa kita kada dikabulakan, rezeki kita pina macet, itu gara-gara dosa tupang, gara-gara dosa. Jadi amun kita disayangi Tuhan, apa berasa bila kita nggawi dosa tuh. Tapi bila kita nih orang yang kada diperdulikan Tuhan, malahan begitu tagawi maksiat, beluas rezeki. Begitu kata sembahyang, lancar usaha. Nah itu orang yang sudah dilanjur Tuhan itu. Rawahul Baihaqi Ishaq bin Abdullah anhu, daripada Abdullah bin Amr bin As-Sabi. An Marwan bin Salim al-Muqaffa qal ra'aitu Ibnu Umar, melihat aku akan Abdullah bin Umar, yakbidu, memegang ala lihyatih, atas janggut sidin. Fayaqta'u, maka memotong Abdullah bin Umar, mazada alal kaffi, sesuatu yang lebih atas genggaman, atas kaf ini nih, telapak tangannya. Nah, jadi Abdullah bin Umar sidin mengikuti janggut sidin. Napa nang labih pada telapak tangan ini tatak sidin. Nah memang sunnahnya itu. Jadi janggut-janggut itu diikuti lawan tangan. Napa nang labih pada telapak tangan, sunnahnya ditatak. Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah baginda Nabi idza afthara, mun berpanjang-panjang janggut. Napa? Karena musyah kayak kambing ini ya Pak. Jadi ada orang mau khutbah berjanggut. Wah, finama andu-andu khutbah. Nang di muka mimbar nih menangis saja. Wah, himungain atau khutbah nih. Wah, luar biasa khutbah kok nih. Pendengar menangis. Nah mendengar nih menangis, nah titikan bunyi mata. Tuntong selesai khutbah, tuntong sembayangan, kayak pati isi khutbah kok. Luar biasa Allah. Ada tahu aja orang. Dia menangis sih ada tahu aja, ada menyimak. Kenapa kamu ada menyimak? Maka kamu menangis. Aku menangis aja si makmum di bawah nih. Aku bila mecanglon ikam, kangenan kambingku nang hilang. Karena janggutnya panjang, Pak. Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah Nabi idza afthara, apabila berbuka, qala sidin berkata, zahabadz zama'u, hilang haus, wabtallatil uruqu, basah urat-urat, basah lo dapatnya banyak minum. Wa thabatal ajru, dan tetap pahalanya kada hilang insyaallah. Nah disinilah dipaham oleh ulama sebagaimana nang penjelasan kita di bab sebelumnya nang as-siyamu li wa ana ajzibih, puasa itu saganku ja Tuhan dan aku nang membalas. Jadi artinya ujar ulama memaham tambah di hadis ini pula nah. Begitu berbuka puasa Nabi mengatakan wasabatal ajr, tetap pahala. Artinya pahala puasa ini tetap kada akan hilang, kada akan bisa diambil orang. Kada akan diambil orang karena kan pahala ini bisa diambil orang enak. Oh, ikam mengoyak aku, sinah pahala ikam. Sini ikam menyambati dia aku, pahala ikam. Nah, ternyata puasa pahalanya insya Allah kada akan diambil orang, kada akan, karena ini pahala ini Tuhan yang menjagakan. Jadi hendak nang aman, saya kira kada betah hilang pahala itu banyak puasa. Amal ibadah banyak puasa.
Mun rajin baca Quran di kampung muyaan non di urang pahala ikam juhud urang enak. Amun puasa wasabatal ajru insyaallah. Tetap puasa nih pahalanya ada akan bisa diambil. Ada lagi sebagian ulama mengatakan nang kada bisa diambil tuh nang bonusnya, nang gandaannya. Nang kayak puasa nih, puasa Rajab nih. Puasa Rajab nih kan ada kalau nang puasa nang napa? Nang 3 hari Kamis, Jumat, Sabtu, kan puasa 3 hari di bulan haram termasuk Rajab itu dapat pahala seakan-akan dia beribadah 900 tahun. Ayo, anyang tuh bang, orang nang puasa ini pahalanya enak. Niat dahulu, apabila kau menggawi kena ada tahuai, apalagi kawah di mengkada puasa salajur bagi bebinan ada haid nah. Jadi di kada bulan puasa, di kada puasa itu di Rajab nih nah. Di Rajab nih nyaman. Pahalanya ganal sengaja. Niatnya aja apa aja? Niatnya macam apa? Sengaja aku puasa esok hari mengqadha bulan Ramadan sekaligus puasa sunat Rajab. Wa Nabi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salasatun la turaddu da'watuhum. 3 golongan la turaddu kada akan tertolak da'watuhum doa mereka. Pertama as-shaimu hatta yuftira, orang yang puasa sehingga berbuka dia. Sampainya berbuka itu nah doa. Wal imamul adilu, imam nang adil. Luar biasa imam nang adilnya lah. Doanya aja kabul. Wa da'watul mazlum, dan doa orang yang teraniaya. Yarfa'uha, ma'angkat akan doa itu Allahu oleh Allah. Ma'angkat akan doa orang yang teraniaya itu oleh Allah. Fauqal ghamam, di atas awan. Lalu wa tuftahu laha abwabus sama, dibukakan bagi doa yang teraniaya tadi pintu-pintu langit. Wa yaqulu rabbu, berfirman Tuhan, wa izzati wa jalali, demi kemuliaanku demi kebesaranku, la ansurannaka, pasti aku tolong ikam, walau ba'dahin, sekalipun sesudah masa yang lama. Pokoknya bila orang tuh dizalimi, teraniaya, pasti doanya kabul. Walaupun masa nang lawas, kabul pasti. Itu Tuhan bersumpahan itu, wa izzati wa jalali. Hati-hati menzalimi orang nih. Rawahu Tirmidzi wa hasanah. Qala al-Munziri wa rawahu Ibnu Majah wal Imam Ahmad wa Ibnu Khuzaimah wa Ibnu Hibban fi sahihaihima. Illa annahum qalu hatta yuftira, sehingga berbuka dia pun orang yang puasa. Rawahul Bazzar mukhtasara, diringkas. Wa an Mu'adz bin Zuhrah annahu balaghahu, daripada Mu'adz ibni Zuhrah, daripada Mu'adz anaknya Zuhrah, annahu, bahwasanya, balaghahu, sampai akan Mu'adz, annan nabiyya, bahwa nabi, karena adalah nabi, idza afthara, apabila telah berbuka. Nah itu afthara itu fi'il madhi kala apabila telah berbuka. Qala, nabi mengata, Allahumma laka sumtu wa ala rizqika afthartu. Di sini aja, mungkin kita sepanjangnya ada riwayatnya juga. Artinya gini latih, Allahumma ya Allah, laka sumtu, karena engkau, sumtu, telah berpuasa aku, wa ala rizqika aftartu, dan atas rizki engkau, aftartu, berbuka aku. Nah, jadi kita sekira ingat dengan Allah nang memberi kita rezeki sehingga kita kawa berbuka puasa. Itulah inti daripada syukur. Ingat lawan Allah nang memberi kita nikmat sehingga kita kawa buka puasa. Itu.
Jadi buka puasa tuh misalnya apa bismillah makan, apalagi yang sesuai sunnah inilah bismillah minum. Bismillah minum. Bismillah alhamdulillah. Minum lagi bismillah alhamdulillah. Bismillah alhamdulillah. Ya Allah. Nah sudah pacah nih puasa nih tuntong hanyar baca Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu birahmatika ya arhamar rahimin. Itu. Jadi bismillah aja cukup dulu buka puasa tuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nah ingat kita nih buka kawa berpuasa karena pertolongan Allah. Mati bismillah tadi dengan pertolongan Allah. Nah maha pengasih, maha penyayang. Sehingga aku kawa puasa seharian. Ditolongi Allah. Kemudian dengan pertolongan Allah, dengan anugerah Allah juga aku kawa berbuka ini nah. Allah beri aku nikmat. Nah makan, minum, makan kurma, minum, hanyar, baca, dinampakkan apa nang di hati tadi. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu birahmatika ya arhamar rahimin. Sembahyang lagi misalnya tuh. Bab maja fi man fattara shaima wa fadli shaim alladhi yukalu indah wa du'ail akil lil ma'kul indah. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. Alhamdulillah alamin arrahim. Shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. بسم الله من الشيطان الرجيم يا رب العالمين كما ينبغي لله اللهم صل على سيدنا محمد الاولين وصل على سيدنا محمد وعلى الاخرين وصل على الاعلى وصل على محمد المرسلين اللهم انت محمد الذي لا تغادر اللهم انا محمد كوني تبعد مشربا رضي ذلك عن عدم القدير اللهم محمد صلى الله عليه وسلم الجنان والله الله بلغ وسلم ربي اغفر لي ودي واغفر لي ودي ربي اغفر لي ودي ربي اغفر لي ودي ارحمك وما صغيرة اللهم انا نسألك العافية والمعافاة في الدنيا والآخرة وصلى الله على سيدنا محمد سبحان ربك رب العزة عما يصفون والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.